Nthawi yakandimverere. Tikulandireni omvera pa wireless ya MIJ, program imene timakupatsirani pa wireless imeneyi Lachiwiri lililonse nthawi ya 8:30 madzulo. Komanso tikulandireni nonse amene makonda kuyitsatira program imeneyi pa kanema wa MBC, program imene timakupatsirani Lachitatu lililonse nthawi ya 8:30 madzulo. Program yakandimverere ndi program yokhayo imene mfundo zimakhala zochuluka kwambiri, phokoso lochepa. Ndipo mpulogalamu ino timakhala ndi nkhani zosiyanasiyana, nkhani zachitukuko, nkhani za ndale ndi nkhani zimene Amalawi zikhoza kusintha miyoyo yawo m'madera osiyanasiyana. Ndipo mwa nthawi zonse mmakhala ndi ine Frederick Tom ndi mzanga Chawezi Banda. Tikulandireni, bambo Chawezi, mpulogalamu ya tsiku lalilonso yakandimverere. Zikomo kwambiri, Tom. Chawezi, mafuna mpulogalamu ya tsiku lalero tiyambe ndi nkhani, chifukwa ife timakamba nkhani zimene zikukhudza Amalawi, nkhani zimene zikuchitika m'madera amene Amalawi amakhala. Kuli nkhani kunjaku, nkhani yokhudzana ndi makina amene MEC yufuna kugwiritsa ntchito. Smartmatic. Kanene zoti amene MEC yufuna kugwiritsa ntchito, kapena MEC yugwiritsa ntchito. Mufotokoze bwino ndi inuyo zimenezo. Koma malingana ndi andale kunjako, akunena zoti MEC sidzaloledwa kugwiritsa ntchito makina amenewa, Smartmatic machine. Mafuna tingofotokoza kumene tikuchokera, chifukwa zikukhala ngati muchigamulo chakukotija cha masankho aja anakhudzidwa ndi Tipp-Ex, kunakambidwako nkhani imeneyi ndithu yokhudzana ndi kayendetsedwe kachisankho. Poyambirira mafuna mutiunikire komanso mutiunikire dziko kuti kodi mashina amenewa, kuti afike poti akugwiritsidwa ntchito, MEC idatsata ndondomeko ziti? Funso labwino kwambiri, Frederick Tom. Ndithokoze kuti anthu amene amakonda program imeneyi pa wireless ya MIJ, 8:30 imene wanenera, Lachiwiri lililonse komanso Lachisanunso imapezeka pa MIJ pomwepo. Pa MIJ pomwepo. Nthawi isonga yomweyo. Komanso ndithu pa MBC program imeneyi anthunso amayionera kwambiri, nthawi ya 8:30 Lachiwiri na lililonse. Atadekha, atadya nsima, atatha kuonera news, amayenera kuti aonenso aoneko kuti mwatsatanetsatane, chifukwa kuti news bulletin amangokamba mina nkhani ija mwachidule kwambiri. 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, yatha. Koma ife timafuna tikhazikikepo pa nkhani. Tiyambe nkhani motere, Frederick, kunena kuti ndizoona bungwe la MEC likuti likugwiritsa ntchito makina amene wa Smartmatic. Likugwiritsa ntchito. Likugwiritsa ntchito. Inuyo mudalembetsa? Dalembetsa. Amene akuonera komanso kumvera, ngati adalembetsa, Ndiye kuti adziwe kuti adakalembetsa pa mashini. Adalembetsa ndi mashini a Smartmatic. Kodi ukapita umene kuja si amakuwuza kuti ikachala ikachala, ukuso ikachala? Imene chatude kenako Smartmatic. Kakamera pambalipa. Smartmatic yonse ija, nanga adaonapo chilichonse cholakwika mmene pacha? So ndimafuna ndinene kuti bungwe la MEC, in fact, zikukambidwa zochuluka. Tikumva opposition kapena kuti otsutsa boma komanso mabungwe ena amene kwatuluka mabungwe kunjako. Pakumakhala kupenekera kuti kodi sakutumidwa? Komano tidziwa bwinobwino kuti chimene chichitika ndi chani. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti bungwe la MEC lidayamba kugwiritsa ntchito makina amenewa pakanthawi, makamaka chitangotha chisankho cha 2020. Mudzidziwa kunena kuti chisankho chikatha tsiku ngati lero, a MEC aja ntchito yawo ndi kuyendetsa chisankho. A MEC saphika buledi, a MEC saphika mafuta, a MEC sapanga zimbe, sapanga chiponde. Sapanga chiponde. Ah, ah. Ntchito ya MEC ndikuyendetsa ndi kuyendetsa zisankho. Ndi chimene mungadziwe ndi chakuti chitangotha chisankho cha 2020, pa June 23 kaya ndi pa 27, adalengeza kuti Achakwera ndi amene adawina ndi Tonse Alliance. Mawa lake pa 28, 29, a MEC adali mu office kuyamba kukonzekera chisankho cha 2025. Cha 2025. Mukupesa imene tanthauza? Iyi ndi imene amayitchula kuti electoral cycle. Ndiye chisankho china chilichonse chimabwera ndi maphunziro ache, ma lesson ache. Adaona kuti, oh, okay, chisankho cha 2020 chayenda motere, apo pamaoneka ngati pakutivuta, apo pakutivuta, kodi titani kuti chisankho chimene chikubwera cha 2025 tidzachiyendese bwino, tidzakonze zimene zidavuta potero? Ndiye ma recommendations amene adachitika ndi ma electoral observers plus ma monitors ndi amene amayendesa, adachita recommend kuti bwanji pabere makina ina, makina ena amene angatithandizire kuti chisankho cha 2025 tidzachichite improve, tidzachiyendese bwino kuposa mmene cha 20 cha 2020 chatani chayendera. Ndiye ganizo limodzi or suggestion imodzi imene idabwera ndi kuchita engage Makosana amene amapanga provide katundu ameneyu, software imeneyi, makina amenewa, kuti chisankho cha 2025 chiyende bwino. Ndimafuna nnene pano kunena kuti pakumakhala kulozana chala, mayi Annabel Mtalimanja, mayi Annabel Mtalimanja, mayi Annabel Mtalimanja, nthawi yonse. Tinene chonchi, mu 2020, 2021, 2022, 2023, mmene kumakambidwa zonsezi, mayi Annabel Mtalimanja kunali kulibe. Kunali kulibe. Smartmatic iyi mayi Adayipeza. Mtalimanja adayipeza. Ku MEC adayipeza. Zonsezi zinkachitika kuli bambo Chifundo Kachale. Kachale. Dr Chifundo Kachale ngati nkhala pa mpando wa bungwe la La MEC. Malawi Electoral Commission. Ndi amene adathandizira kukonza foundation ya Smartmatic Ndipo machine. bambo Chifundo Kachalewo, nthawi imeneyoyo, amene adatenga nawo mbali yowayika pa mpando adali bambo Peter Mutharika, amene adakhazika pa mpando kuti ayendese chisankho cha 2020 fresh presidential elections. Adayika pa mpando bambo Chifundo Kachale, adali atapanga kutsata ndondomeko zonse, kuchita appoint kuchokera pakati pa ma judges. Bambo Mutharika adasindikiza kuti yayi, pakhale bambo Chifundo Kachale. Nthawi imeneyo ndi imene Smartmatic idachitidwa suggest kuti itani? Ibwere. Awa mayi Annabel Mtalimanja, Smartmatic komanso technology yonseyi, software yonseyi, adayipeza ili chikhalire ku Malawi Electoral Commission. Tsono phokoso limene likumveka lokhudzana ndi software imeneyi, Smartmatic, luchokera pati? Chifukwa mkukamba kwanu mafotokoza kuti ngakhale kalembera wa masankho amene tachitayo timagwiritsa ntchito software ite yomweyo, tagwiritsa ntchito machine omweyo. Ino mufuna mutanthauze kuti a Peter Mutharika, a Dalitso Kabambe, aChakwera, Atupele Muluzi adakalembetsa kale pa system imeneyi? Chifukwa iwo akamakamba akamba ngati kumapeto ndi kumene udzagwira ntchito fa kumati Ayi. sitilola kuti zisankho zimenezi Smartmatic igwire ntchito. Sizona. Yet as we talk zikuoneka kuti machine agwiritsidwa kale ntchito. Zimene unenazo, Frederick, ndizoona. Tikakamba za Smartmatic kuti ikugwira ntchito pa point yake iti, idayamba kale kugwira ntchito. Inuyo mmene mudapita kukalembetsa, adakuuza ntayika mchala ukuso, tayika mchala, kena kakupangira print out kachitwa process yonseija. Smartmatic. Makina onse aja amene akugwiritsa ntchito ali mbali imodzi ya makina amenewa a Smartmatic. So tikukamba za voter registration, voter identification, voter verification, zonse atachite pano za inspection, azichita inspect zinthu zonsezi zimene zikuchitika, zichitike, zidzachitika ndi makina amenewa a Smartmatic. Ndiye ndimafuna nenepo chinthu chimodzi, kuti vuto limene limakhalapo kawiri kawiri mu democracy imene anthu amayitchula kuti liberal democracy, Frederick, ndiyakuti amatchula Chingerezi amati pamakhala ngati pali mob rule kapena kuti mob justice. Chimene utanthauza nachi, munthu mmodzi akangodzuka ndi zifukwa zake ndi zolinga zake nkunena kuti Smartmatic ndiyolakwika, Smartmatic ifuna ibere zisankho, Smartmatic ifuna ikondere munthu wina, muona chigulu chonse chikhamu chingotsatira. Koma zenizeni zimene zikuchitika mkatimo anthu asakuzitani? Asakuzidziwa. Asakuzidziwa. Ndimafuna ndipereke chitsanzo ichi. Inu mmakhala nyumba zakumtunda, ena amakhala nyumba zakumusi. Kumtunda kuja chikhamu chikubwera, chikuthamangisa munthu wakuba, wakuba, wakuba. Inu kumusi kuja mulibe umboni weniweni kuti munthu ndi wakuba. Kodi munthu uyu ndi wakubadi? Koma akubwera kuti Kaya mwina akungonamizira, afuna angomvulaza. Inu kumusi kuja mungomuwankha naye ni nkhwangwa, Wakuba. naye ni mipeni, naye ni mikondo, kupha munthu uja, pomazazindikira kuti ah, munthu uyutu angonamizira, munthu uyu ndosalakwa, ndosaba. Too late, munthu uja mantani? Mwamupha. Mwamupha. That's what they call mob rule in a liberal democracy ngati kwathu kuno Malawi. Inde tili ndi ufulu wa democracy, olankhula zakukhosi, odandaula, oloza chala, komanso ofuna chilungamo. Koma kupeka nkhani timapeka ngati mmene akupekera nkhani anthu ya Smartmatic, yokuti ya Smartmatic ifuna izasokoneze zinthu, ndi chimodzimodzi mob rule imene ndikukambayi, imene imabweresa imabwera mu liberal democracy yoti anthu ali ndi ufulu olankhula zakuchani? Zakukhosi. Zakukhosi. Ndimafuna ndilumikize nkhani iyi ndi nkhani yokhuza bambo Francis Kasaila, amene adali commissioner wa chipani cha Democratic Progressive Party. Kubungwe limene la MEC. La MEC. Achoka pano, achita resign chifukwa choti afuna ayimire kwawo chakuSanje. Osalola ukamayimira kukhala. Sangalole. Aha. Ndiye ndimafuna ndinene kuti mukumbukira bwino bambo Francis Kasaila adapita kuZomba ali commissioner kukayendera mmene Smartmatic ikugwirira ntchito polembetsa anthu ntchito nthawi ija. Ndiye iwo aja atafunsidwa ndi mtolankhani ndiyesa wa Zodiak, adafunsa kuti anthu akudandaula Za ndondomeko imene yogwiritsa ntchito Smartmatic, bambo Kasaira ngati commissioner wa wa MEC. Chipani cha wa MEC, koma ochoka Pasi pa chipani. Amene adatumizidwa ndi Democratic Progressive Party, adanenetsa kunena kuti iyayi, Smartmatic ndi yabwinobwino, ilibe vuto lina lililonse. Tonse ku MEC tidayizukuta, ndipo mmene imabwera Smartmatic tidachita wide consultation, tidafunsa ma stakeholders, Holders. All the concerned parties were engaged and consulted kuwauza mmene Smartmatic izidani izigwirira ntchito, kuphatikizapo a DPP. Ndipo ine commissioner Kasaira ndine wa DPP, kuli a commissioner bambo Fabiano, komanso ena ochokera ku chipani cha DPP. Tonse tidagwirizana nayo Smartmatic. Mukumbukira inu press briefing imene adachita Professor Mutharika dzanadzanali ku Page House, adanena admittedly kuti panali chifukwa chimene ndidawuza Akasaira kuti atule pansi ngati commissioner wa MEC ochokera ku DPP, DPP. Chifukwa chokuti adasapota chani? Smartmatic. Smartmatic. So you see kuti zimene ndikunenazi kuti some fears are unfounded. Mantha ena komanso tizifukwa tina timene a Mutharika ndi gulu lawo ndi magulu ena akunena za Smartmatic, angonena pa zifukwa za ndale, koma makomishona awo amene ali ku MEC, Smartmatic akudziwa akuimvetsa ndi yabwinobwino. Komanso anagwirizana nayo. Ndipo ndinene, ndithokoze chiwo chimene wanena, akuimvetsa zimene akuimvetsa chifukwa kuchita nthawi komanso zina zimene nthawi zina inasachita. Umatsutsa chinthu chifukwa choti sukuchimvetsa. For sure. Koma apapa tinene zoti akuchimvetsa. Ndeni mafuna Chawezi mungoliunikira dziko kuti kumafalitsa nkhani ngati zimene zokhudzana ndi masankho ndikoyipa bwanji, kapena zingachita affect bwanji zisankho zimene zikubwera 2025? Tidakambapo program yapita ija, sitidalikitsa kunena kuti mafuna mwachidule kwambiri. A DPP saphunzira. Izizi ndinene mowakonda ndi mowakumbutsa, a DPP samaphunzirapo kanthu. Musayiwale nthawi imene anthu amapita kukalembetsa, molomoti akhale busy kukusa anthu awo kuti tiyeni kumemeza mukalembetse, anthu awo kuti kalembetseni, kuThyolo, kuPhalombe, kuChiradzulu, kuMulanje, kaya ndi mBalakamu, mMangochi, muZomba, tiye tikalembetse, mudzavotere, mudzavote nthawi yobwera. Anali busy kupanga ma press conference akubwerezanso zomwezo. Ulendo uno muona kuti nthawi imeneja moti akale akuse anthu, amemeze anthu Koma akalembetse ambiri, awapatsenso trust. Alembetsa anthu ochepa. Ulendo uno ochepa omwewo momoti awalimbikitse kuti mukavote. Akawameme, kuti mukavote. Ifeyo tichita china chilichonse chothekera kuonetsa kuti mashiniwa agwira bwino ntchito. Akuwagwetsa anthu mphwayi ponena kuti awa aboma awafuna azabere chisankho. Uthenga umene a DPP ndi gulu la anzawo akupereka kwa masapota awo ngotani? Ndiokuti musapite kukavota, zisankhozi ziberedwa ndi kale. So mapeto ake azaona kuti anthu mChiradzulomu, muThyolomu, mMulanjemu, kaya ndi mZombamo, ambiri amene agwa amasapota ulesi. Agwa ulesi. Chifukwa kamvedwe ka zinthu, Chawezi, mmene Kusiyana. mmene ine ndikhozozimvera ndi mmene iwe ukhozozimvera ndi mosiyana. Mmene anthu akumudzi amalandirira uthenga ndi mmene munthu woti ali exposed ku zinthu zosiyanasiyana amalandira uthenga mmakhala mosiyana. Ndiyankhe funso lina, Frederick, ngakhale sunandifunse, limene anthu akumafunsa kunjaku. Tamva mabungwe ambiri kuphatikizapo a DPP ndi mabungwe ena ndi zipani zina akuti akufuna kuti a MEC awapase makina amenewa kuti akalowemo mu system umu. Pali nkhani imeneyi. Atafuna akachite kauniuni. Achite audit, kauniuni, afufuze. Nde mayi Annabel Mtalimanja anayankha kuti ifeyo pazifukwa za chitetezo cha makina oyendetsera zisankho, security protocols komanso malamulo, sife ololedwa kuti tikuloleni kuti mulowe Wina aliyense mu system. azingobweramo. Nangano achimwene, mutenge anthu amene akupikisana nawo, apite akalowe mu system, ayambe kufunsa, oh, a MEC apa azatene, apa azatene. Ndipereke chitsanzo chimodzi. Mukumbukira chisankho cha 2019, adagwiritsa ntchito ndiyesa A4 povota, pepa lalikulu lija. Kenako po fresh presidential elections adazasintha ngati security feature kuti anthu musadziwe kuti kodi ballot paper lizakhala lalikulu bwanji. Cholinga anthu asaprinte awo. Asachite ballot stuffing, asakaprinte awo. Ndi chimodzimodzi nkhani ya zisankho, imakhala sensitive, imayenera kuti itetezedwe. So chitsanzo chachikulu chimene chocho, ulendo uja wa 2019 adagwisa ntchito pepa lalikulu, ulendo wa 2020 Adasintha. Adagwisa ntchito pepa locheperapo, cholinga amene akupikisana nawo Asachite utambwali, asadziwe mapepala aja kuti adzakhala akulu bwanji. Akhoza kupita mtawuni mukapanga print yawo, nkupangapanga stuff, nkuchongachonga, nkuwinisa munthu wina. Ndi chimodzimodzi zimene akuyankha mayi Annabel Mtalimanja. Bwanji mutilole ife ngati a MEC, makinawo tisakupaseni pa zifukwa zakuti tiyenera tionesetse kuti chisankhochi chikhale chotetezedwa, koma khalani nacho chikhulupiriro kuti makomishonala amene adachokera mzipani mwanu tili nawo limodzi ndipo timayendetsa nawo limodzi chisankhochi. Chisankhochi sindiyendetsa ndekha ngati Annabel Mtalimanja, timayendetsa tonse limodzi, makomishoners ochokera ku DPP, ochokera ku MCP, plus secretariat komanso chief elections officer ndi ena onse othandizira, ndi amene amayendetsa chisankho. Koma zimamvekanso kuti mpaka na ena atu ati a Mtalimanjawa atadalola mabungwe odzimira pawo kofuna audit wo kuti apereke makalata awo kuti awapatse mwayi oti akhoza kukalowamo mashini mundu kuchita kauniuni. Koma zikumveka kuti pofika pa tsiku la lero palibe ngakhale bungwe limodzi limene lidachita submit kuti formally kuti ifeyo tifuna tilowemo mmenemo. Ndi nkhani ina imene tisalikitse, kuti adayankhapo, ndimamva bambo Sangwani Mwafulirwa, mneneri wa MEC, komanso adayankhaponso mayi Annabel Mtalimanja mm. kuti kufika tsiku la lero, kupatula zokuwakuwa zochokera mzipani, zokuwakuwa zochokera m'mabungwe yosiyanasiyana, palibepo munthu ndi mmodzi yemwe amene walembera bungwe la MEC formally kapena kuti kugwiritsa ntchito office ya MEC kudandaula kuti izi za Smartmatic. Ambiri akumangopita pa press briefing ngati mmene achitira Mutharika, ambiri akumangopita pa wireless, ambiri ku newspaper, ambiri kungochititsa misonkhano. Ndi akuti odandaula, bwanji simungalembe kalata formally, mubwere tikutengereni, tizakuonetseni ati mmene zinthu nkutionetsa zikuyenera ukadaulo wanu Exactly. wakuthekera kuti mukhoza lowa mashinimu osasokoneza zinthu, nkutuluka monso bwinobwino. Ndithudi. Koma chachikulu chonena kuti mawu anga pa nkhani ipotsiriza chonena kuti tikutaya nthawi ndizomangoliralira. Malo moti Tigwetsa ulesi anthu. Tipite pa ground tikakope anthu, tisawagwetse mphwayi anthu. Tiye tikawakope anthu aja, tiye tichite strategize. Chisankho tasane masiku osapyola 130, so tiye tionesetse malo omwe amachita ma press briefings ku Page House. Tiyeni timeme anthu, tilimbikitse anthu. Anzanu akazawina akumakhala ali mudowa, akumakhala ali kulikuni, akumakhala ali kumangochi, ali kuzomba. Inu muli kachipinda komata kumalankhula mmene muja zotukwana, kumauzana iye kumene uyo tikanathothola anthu chani, akuti mfuti zipolopolo zimene zija sizikuthandizani. Pitani kamemeni wanthu, pitani kakuseni wanthu adzakuvotereni pa 16 September 2025. Nkhani ndi imeneyo tu, Malawi, imene bambo Chawezi afotokoza bwino yokhudzana ndi Smartmatic. Akuti musaope china chilichonse, pitani mukavote pa tsiku lovota likadzafika, chifukwa ngakhale kalembera amene mudachita inuyo mudachita pogwiritsa ntchito mashina amenewa. Atsogoleri a ndale amene akudandaulawa agwiritsa ntchito mashina amenewa pokalembetsa nawonso, kutanthauza kuti pamene amapanga chiganizo kuti akalembetsa, amadziwa ndithu ndikulembetsa mu mashina amenewa otchedwa Smartmatic, ndipo akutsatira dongosolo lina lililonse limene MEC yayikapo pa masankho amene akubwera apa 16 September 2025. Chawezi, zikuoneka kuti pamuzi pano tisanapite mu nkhani yathu yachiwiri tipumire pang'ono. Omvera, mukhale pompo pamene tibwerenso mchigawo chachiwiri. Tikulandireni omvera mchigawo chachiwiri cha programu yakandimverere msabata ino. Ndipo bambo Chawezi, nkhani yachiwiri imene timafuna tiunikirane ndiyokhudzana ndi Extended Credit Facility, nkhani imenenso inatchuka kunjaku kwambiri, kuti IMF yakutulukana, Malawi yakutulukani. Nde nkhani zake zikuvuta kuzimvetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani, chifukwa IMF akuti yatituluka lero, mawa lake nkumapezanso kuti World Bank ikupanganso approve ndalama zambirimbiri, ndalama za nkhaninkhani, akuti za chitukuko cha magetsi. Kodi nkhani imeneyi ikuyenda bwanji? Mmene zimene kungokamba mfundo yachiwiri makambayo kuti IMF kuti atuluka lero, mawa World Bank ikupasani ikupereka ndalama. Eh, Ine 350 mazitenga ngati munthu yuru IMF ndi World Bank limaona ngati munthu ndi mphwake. Zomwe ndimafuna nene kuti mutango olomene mafotokozerako, tikhoza kunyamuka umapita chifukwa nkhani yonse mwayimalizitsa. Itepo program. Kutanthauza kuti anthu zimene akukamba zoma Angereza amati creating a storm in a teacup, akuti mukukulisa nkhani, blowing things out of proportion, mukupanga mukukuza nkhani mmene nkhani isali kukulira. Koma tiyikambe choncho anthu amvetsetse. Mafuna koma nkhani imene ufotokoze mwachidwi fa nkhani Yes. nthawi yathu ndiyochepa Yes. pamalo pano. Choyambirira, bungwe la International Monetary Fund imakhala ndi mgwirizano ndi maiko. Komanso ili ndi mamembala, ndiye salipo 186. Dziko limodzi ndi dziko la Malawi. Ndiye kumayiko amene akuoneka kuti chuma chawo chikuvuta, komanso stability imakhala ngati ikuvutavuta, price stability, economic stability zikukhala ngati zikuvutavuta, IMF imabwerapo ndi program yake. Ini ma programs angapo amene imapereka, komano iye amayitchula kuti Extended Credit Facility. Ali ndi ina amayitchula kuti Rapid Credit Facility, koma iyi tiukambayi ndi Extended. ECF, Extended Credit Facility. Amakupasani kamnusu ndithu ka ndalama, muyambirepo, kamakhala ngati kangongole. Ndi ngongole, osati Komverera. osati zaulere. Koma chachikulu, IMF yo ikati yabwera, ndi zija zimene amatchula, amati imapanga lend credibility. Imanena kuti yayi, ku Malawi kuli bwino, ofuna kuwathandiza Amalawi mukhoza kupita. They provide a positive signal kuti ku Malawi mukhoza kupita, Kuwathandiza. Amalawi mukhoza kuwathandiza, zinthu zawo akuziyendesa chani? Akuziyendesa. Akuziyendesa bwino. Komanso they provide, amati, technical advice mmene mungayendesere chuma chanu. Amakupasani ulangizi ndi upangiri. Komanso they go under the skin of economies to understand how you are dealing with your economic management issues. Amalowa pansi pa khungu la chuma chanu, Chingerezi yake amatero, kuti amvetsetse kuti kodi chuma chanu mumachiyendesa motani. Ndiye zonsezi ndi zimene IMF amatani, amachita, apart from giving you this particular ECF as a facility. Ndiye ndimafuna ndinene kuti zikumveka, komanso tamva makalata, tawerenga, komanso tamva akulankhula kuti yayi, khanga kuti ECF imene tidayiwina ija khanga panopa yachidwa suspend, Chingerezi yake akuti yachita lapse, pa zifukwa zingapo. One, akuti zinthu zingapo zimene zidali out of control, zimene dziko la Malawi lidalibe kuthekera kozichita control or kudziretsa, amati external or exogenous shocks, zinthu zimene zikuchokera kunja kwa dziko lino, komanso zina zimakhala ngati ma natural disasters, ngati disaster chani pacha? Ngozi. Zogwa mwadzidzidzi. Ngozi zogwa mwadzidzidzi. Zachilengedwe. Tikakamba amene amake za ma cyclone, only God has got control over ma cyclones. Ndi Mulungu yekha amene angaletse, kaya ndi dzombe kubwera, kaya ndi Ng'amba. ng'amba kubwera, kaya ndi drought kubwera, kaya ndi ma cyclone tikukamba, achina Idai, achina Fred, achina Ana, ndi Mulungu yekha yemwe angachite control. Ndiyeno a ECF, a IMF akuti zinthu ngati zimenezi ndi zimene zapangitsa kuti dziko la Malawi livutike kuti likhale munjanji ya program imene. Tikati munjanji, tinanamboza kuti tikhale, for us to maintain the trajectory or to remain on course or on path, kuti tiziyenda pa njira imene tidagwirizana. Kugwirizana kutanthauza chani? Adanena zinthu zingapo: muchepese public expenditure, musamalembe anthu ntchito, Ntchito. AIP kuyenera kuti Malipiro ite, asakwere. Malipiro so zinthu izizi ndi zimene zalepheresa kuti izizi zimene tidagwirizanazi kuti zitani, zitheke. Koma Oh, mwazina pamene amene IMF amanena kuti musakweze malipiro, ma civil servants amati mutikwezere malipiro. Ndiye boma lidamvera ma civil servants nkukweza malipiro. Mukumvesesa? Zimene zija IMF sidazikonde. Mukumvesesa? Ehe. IMF ikuti muchite narrow, kapena kuti muchepese, you need to shrink your wage bill. Akuti malipiro Osalemba anthu ntchito. Malipiro amene mmapereka kwa anthu ogwira ntchito achepe, pamene anthu ogwira ntchito boma, Akufunika. akuchipatala, aku veterinary, aku agriculture, aku Ministry of Transport, akufuna kuti mwakwezere chani? Malipiro. Ndipo boma likuti zimene takunena anthu athu nzomveka, nzoonadi kuti kunjaku COVID watisausa anthu, mabizinesi samayenda, anthu mitengo ya zinthu yatani? Yakwera. Kwacha uja anagwa. Kwacha idagwa. Sungangosiya malipiro kuti akhale mmene analili kale. Inflation yochitidwa import kuchokera maiko ena yatizunguza. Ndi anthu akuchita demand kuti ogwira ntchito Pay rise. tiakwezere malipiro. Malenti akwera, mafuta ophikira akwera, Chilichonse. transport yakwera. Ndi zimene zikukambidwa kuti IMF akuyamba ndi boma motsogozedwa ndi Achakwera ndakuti bwanji mutilole kuti pakali pano tilole programu ipite kaye, Iyime. Tizakambiranenso zikadzatha zisankho. Zisankho. Izizi, bwana, ndimafuna ndinene kuti this is a bold step. Ndi sitepe Si chiganizo chophweka. ndi kulimba Ndi kulimba mtima, ya. Kunena kuti kuivomera IMF kuti yayi, miyezi Kaima 3, ndikaipa 4 ng'ono, yasalayi, bwanji mutually, akuti mogwirizana, It's a IMF mutual program, agreement, yeah. ECF ipite kaye, Tayimitsani kaye. Kenako ife mutilole Ife tikusesa nyumba mwathu muno. Tikonze kaye zimene Amalawi athu akutani? Akufuna. Tiakonzera Amalawi zimene akufuna, tionesese kuti zinthu ziyende bwino. Ndiyeno nkhani yayikulu ina imene amakamba ndi yakuti Boma akuti likubwereka kwambiri. Ndikupatsa Ndiyesetse, 1 minute. 1 minute. Chifukwa pali nkhani ine imene timafuna timalizire program imene. Boma akuti likubwereka kwambiri, zimene anthu akukamba, boma likubwereka kwambiri, akuti boma, anthu mboma mwakuba. Ine ndimafuna nnene ichi, kunena kuti anthu nthawi zina ndimakonda kunena kuti Professor Ronald Mangani, associate professor amene ali panopa mkulu wa Press Corporation, CEO wa Press Corporation, adanena, ndipo amakonda kunena nthawi imene amaphunzitsa ku University of Malawi, Chancellor College, mbuyo, amakonda kunena kuti munthu ngati sukudziwa, kuli bwino ungokhala chete, chifukwa ukamalimbikira kulankhula pa zinthu zimene usakudziwa, umaulusa umbuli. Umbuli umachita kuoneka kuti uwo ukuulukapo, chifukwa chokuti ukulankhula zinthu zimene iwe sukutani, sukudziwa. Eh, sukudziwa. Ndimafuna ndinene chinthu chimodzi. Mukayang'anisitsa ndalama zimene Malawi, boma la Malawi limabwereka, ndi amene kunena motero, 1 minute. Choyambirira, boma la Malawi limayika pasogolo imene amayitchula amati ma grants. Izi mukuyamba za 350 million US dollars, World Bank World yangotipatsa kupita kumpatamanga. Singongole imene. Tikamba singongole. Boma la Malawi limayika patsogolo zimenezo. Chachiwiri, ngati ma grants atha olo achepa, boma la Malawi limathamangira kukapeza imene imatchedwa kuti concessional borrowing. Akati concessional borrowing kapena kubwereka momverera, ati 0.5%, 1%, 1.5%, 2%, komanso ndikuti amapereka repayment period 40 years, 45 years, 50 years, ndi grace period iso mwina 10 years, 60 years, kuti muzabweze ngongole imene mwayibwereka concessionary. Ngati mwakanika ngati boma lakanika kubwereka concessionary, boma limakabwerekano at the going market rate. Ndekuti imakhala ngati no commercial borrowing, apiteno ku mabanki, Kumabanki. whether domestic borrowing kapena apita kunja kwa dziko lino. Koma zonsezi akati akabwereka at the going market rate, amaonesesa kuti ndalama imene ayibwereka modula ayipitise ku high value project. Chitsanzo, anabwereka ndalama ndiye second ku NBS Bank, komanso mabanki ena mdziko muno, akupangira Salima Water Project imene ikupanga kampani yanji? Kato, Kato Civils. Civils. So mukhoza kuona kuti project ya Salima Water Project, high value project, izathandiza abale athu azimwa madzi achani? Abwino. Aukhondo. Komanso mbali nayiso boma likutolera along ndalama. the way, madzi aja akamabwera, boma likugulitsa chani? Madziwo, Aja. So there shall be a return on the capital which has been employed in this particular project. Ndalama zizabwerera ku dziko la Malawi. So ndimanena kuti mukamamvera mawairesi ena, newspaper zina, muzitsata anthu amene akamafotokoza Amafotokoza. azinena zinthu zimene zili zoona, osamangotsatira phokoso. Izizi tikamakamba, anthu azimvesesa. So ndimafuna ndinene kuti ndimalize ndi nkhani ya borrowing. Ku Malawi kuno, dziko lathu limabwereka ndalama m'mabanki chifukwa chokuti kuli ma expenditure ina amatchula kuti compulsory spending kapena kuti statutory expenditure. Achimene tikati compulsory spending kapena statutory expenditure, tikukamba expenditure ngati wages and salaries, gratuities and pensions. Achimwene, akati akana kuti compulsory kapena kuti statutory, achimwene, inu mumagwira ntchito boma, manesi, madokotala, aku veterinary, aku transport, simungachite postpone kapena kupanga suspend salary yawo, simungachite postpone Sizingatheke. pension yawo. Mukangotero mukhala ndi mulandu ndi malamulo. Ndizoona. Ndiye boma limati tikuyenera kuwapasa mapension anthu amene akugwira ntchito boma, tikuyenera kuwalipira ma salary, tikuyenera kuwalipira ma wages, koma tatolera msonkho otani? Ochepa. Ndiye titani? Ndiye amathamangira kuchani? Banki kukabwereka, cholinga awalipire anthu aja. So zinthu zinazi mukamati boma lini ngongole zambirimbiri, he, boma likuononga ndalama, mumakhala kuti mulibe uthenga okwanira. Ndipo akumakamba kuti ngongole ya Malawi yafika 16 trillion, boma labwereka kwambiri, simukudziwa inu zimene devaluation komanso depreciation imachita kukwacha. Izi ndi zimene zimachedwa pachuma amati exchange losses. I think tsiku lina, mambo Chawezi, Ndimalize. tizangokhala kukambirana nkhani ya economy pamodzi pano. Ndimalize ndi nkhani ya exchange loss. Ngati boma la Malawi lina ndi ngongole ya 2 billion ma US dollars, then kwacha yagwa Yagwa. mphamvu, ndiye kuti ngongole ija ishuta from 2 billion Yeah, kutengera mwina to value 4 ya ndalama billion. yanu. Chifukwa chokuti nthawi imene mmakubwereka ngongole ija, kwacha inaliko ndi mphamvu kusiyana ndi US dollars. Pano kwacha yagwa mphamvu, ndiye kuti Mukamayang'ana domestic, mukamayang'ana debt stock, kapena kuti mulu wa ngongole, uzioneka ngati mwachita contract ngongole ya nyuwani, chifukwa kuti ndalama ziya zachuluka, koma si ngongole ya nyuwani. Ngongole ija yangokula chifukwa chokuti there is an exchange loss. Pali msintho wa kwacha ndi dola. Dola ikhala ndi mphamvu yambiri, kwacha ikhala ndi mphamvu zotani? Zochepa. Zochepa. Therefore ufunika makwacha ambiri Ambiri kuti kuti ukabweze ngongole ukabweze ija. ngongole, Ndiye yeah. ngongole chamaoneka ngati yatani? Yakwera. Yakula, koma sikuti boma likuchita contract carelessly new debt, kapena kuti kumakongola ngongole za nyuwani, komanso kumatenga ngongole ngati katapira, ngati mene ankachitira kale. Nkhani tu ndimeneyo, kufotokoza momveka bwino bambo Chawezi Banda. Koma ndimafuna tisanatseke programu ino, bambo Chawezi, mafuna mungoyikapo mlomo. Anthu amayankhula kwambiri katundu kunja kwakakwera. Nde mayenda m'misika mu midzimu kono titi mitengo tachimanga tioneka ngati tatsika, koma amapanga phokoso aja kuti chimanga chakwera, chimanga chakwera. Pano kulizi. Yes, ndizoona. Ndimachokera ulilongwe, ndayima pachimbiya mwasangasanga, ndaona kuti ndafusa, chidwi chinandipeza fa chikuoneka kuti chimanga chilipo chambiri. Ya, pagulitsidwa chimanga kwambiri. Chimanga kwambiri. Pachimbiya, ya. Ndayima pachimbiya, nde ndafusako mtengo, sidagule koma ndangofusa mtengo. Thumba la chimanga pano palafika 47,000, lidali 200 chakuti. Ndiye ndimafuna nene kuti kuwapempha amawairesi ena zomwe sizaboma, komanso a newspaper ena, mmene mmachitira nthawi zonse, Katundu akavuta pansi, chimanga chija chikakwera, mmathamanga mukuti yayi, our snap survey, tinakayenderako misika ya chigawo chapakati, tinayenderako misika ya chigawo chakumwera, tidapeza thumba la chimanga lili pa 120,000. Mokupemphani, boma lindiranu, komanso dziko lindiranu. Ndilanu. Mudziperekako chiyembekezo mmene mphamvu zimene mmakhala nazo zija, motivation imene mmakhala nayo ija yopita ukaona mitengo ya zinthu ngati chimanga, kumauza Amalawi kuti adzitukwana, azisowa chiyembekezo, ena azizimangirira kunena kuti chimanga ndigula bwanji, chafika Chavuta. 100,000, chafikanso 120. Pitanikonso pansika Pansika, tsiku la munyengo ya lero. Mukapeza thumba la chimanga likufika mpaka na 43,000, ena mpaka na 35,000. Linafika 35 ndithu. Ndikukuuzana chimwe, ndayimanso pa Machinjiri apa, ndi interest ku Machinjiri, pa makheta apa, ndalipeza akuti 43,000. Mongomangirira, bambo Chawezi. 38,000. Momangirira, ndinofuna ndinene kuti atolankhani tili ndi udindo. Ngati zabwino zikuchitika, mitengo ikutsika, ikamakwera tizifotokozanso zifukwa. Ulendo uno explanation kapena kufotokoza nkwakuti anthu akolola. Akakolola chambiri, mitengo ya zinthu itani? Itsika. Itsika. Nthawi ija mmene chimanga chimadula, chimadula chifukwa chokuti Chimangacho chimasowa. Ng'amba idakokolola minda, anthu sadakolole bwino, cyclone adatenga. Ne Kudalibe chimanga chimanga chokwanira. Kudalibe chimanga, chidakwera mtengo chifukwa chimanga chidali chochepa pamsika. Explanation imene muziyipereka, dziko limuzilikonda, osaloza munthu chala. Ndiye ndimalize ponena kuti mowapempha komaliza, apitekonso ayendere misika ingapo, atiuze, tiwerenge online, tiwerenge m'mapepala kuti maize prices Timve go news. down. Alembe kuti mitengo ya chimanga yatani? Yatsika. Yatsika. Iyi ndi news idea, atipatsekonso nafe tione. Amalawi azikhala mchiyembekezo odzimangirira kunena kuti ndidyesa chani banja langa, Adziwe akhale kuti ochepa. pano zinthu zili bwinoko. Tilekeza pamenepo, bambo Chawezi. Zikomo. Tilekeza pamenepo programu ya lero yakandimverere, programu yokhayo imene mfundo zimakhala zochuluka kwambiri, phokoso lochepa. Munali ndine Frederick Tom, kufikira kudzaona naso sabata lamawa. Mwakoma nonse.